Ah, baru itu, Pak. Artinyo, inyo bajalan, Mak, cakap baru. Apo lagu ni? Langsung aja mamacak. Lagu lah dangdut, Ustaz. Ah, itu lagu. Nan sairiang. Ampun, beribu dulu. Minta ampun, dah. Barabah, balam tibo, mapah mandi. Ampuni kami, niniak mamak. Hah? Sambuang sembarang lah. Nan baribu kali ampun. Nah, itu kiranya. Nan baribu kali ampun. Wah. Nah, bicaranyo, lah kami tetap diam di situ. Ndak, ikuik belakang. Ikuik belakang, main apo? Main apo? Nah. As! Sampai cabek lingkaran. Ah! Lingkaran, ikuti. Yang bagian ikut, ikuti mari, yang bagian ikut, ikut. Iyo, mari lah. As! Sampai cabek lingkaran. Ah, baru bajalan nak ka tigo langkah. Ya. Baru putar baliak. Kasuak ka kida. Ah, kasuak dulu, baliak ka kida. Kasuak ka kida. Kasuak ka lima. Eh, ka situ. Satu. Ah, ya, ya. Datang ko baru masak duko, baru 50 tahun. Datang ka kanan, ya, lah. Datang ka kanan, kan? Ya. Ah, ka kanan buliah, ka kiri buliah. Tapi, kalau untuak masuak dari ka kiri dulu. Kalau dari kanan, ka masuak ka sumbang tu. Ah, ya, ya, ya. Tigo langkah jo. Satu, duo, tigo. Panuagang alah ayu. Ya. Tulah. Alam Minangkabau. Kami bamain tari, indak andai. Sambuang-sambuang, pian, no. Satu lingkaran, apa? Satu lingkaran. Nah, kita tengah. Nah, kita jadi. Nah, ini langkah, itu langkah, langkah dua ni. Apalagi ni. Nah. Tolong dari abang apa? Oke, ya. Ah, itu sudah. Oh, macam ko dek Pak Panik ni. Sudah tu. Langsung duduk, Pak. Langsung duduk, Pak. Duduk, Pak. Duduk, Pak. Itu baru berundiang. Ah, iya. Nah, kalau siang anak-anak ni berundiang lagi, duit jadi duduk. Kalau pandekara, pandekara. Tapi nan raso nan lain, memang reko, Cak. Ya. Memang raso asli. Ya. Itu kan buat tradisi. Kalau silek nak sekolah, ya banyak kan. Ai, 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 ai. Itu lagu dangdut maksudnya. Ayo, ini begitu. Ini begitu. Tapi dari yang orang Barat ke Barat apa yang ada tu sikit lah. Sikit tu. Sikit. Orang Amerika. Nah, memang kasih lain yang di bawah. Memang ada masuk ke tangah, takut. Takut. Jadi, dia terpakai satu guna-guna sini. Awak ulang dari awal. Hah? Ulang sini. Nah. Ah, iya, iya. Ayo, saling mau. Saling mau tu dua, dua, dua. Baru awak duduk mari tu. Biasanya ada sebuah lah, ya. Mangga di sini belang, ungkek kamari murah tagak.